stuttri ævi það einkum þrennt sem mótar manninn. Fortíðin sem færir honum þekkingu og reynslu forfeðranna, líðandi stund sem á útkomu sýnundi viðbröðum hans við því sem gerist og framtíðin sem ekki til og byggir að mestu á væntingum, vonum og trám. Þannig eru stangaveiðimanninum áskapaðir eðlisþættir sem þróast hafi í þúsundir ára. Hann byggir kunnáttu sín á þekkingu sem borist hefur mann fram að manni, lærir að fanga augnablikið og njóta útkomunar hver svo sem hún og dreymir daga og nætur komandi veiðiferðir. Sigurður Pálsson málari, sem í aðalhlutverki í þessum þætti, kallar það aðgerðarkvíða að hlakka til komandi veiðiferða. Sigurður Pálsson málari vel þekktur meðal stangaveiðimanna. Þessi norrlenski viskubrunnur lætur sér ekkert óviðkomandi þegar hið eðla sport annars vegar og fátt skemmtilegri en veiðiferð með Sigga Páls. Við erum komnir austur í Kálfafellskot í Fljótshverfi. Framundan nokkrir daga við sjóbirtingsveiðar, flugunýtingar, kjötsúpuveislu og leita sannleikanum. Með okkur í för Stefán Jón Hafstein sem þrátt fyrir langa og farsæla viðveru á árbökkunum hefur aldrei rennt fyrir sjóbirting að undanskildum vorferðum sem við teljum ekki með. Þessi sjóbirtingur, hann svona, ég veit ekki, það einhver lítill hópur sérfræðinga sem kann á þetta og stunda þetta. En fyrir en almenna veiðimann held ég að fáir hafi kynnst þessari skepnu. Hún gengur svona undarlega eitthvað og eitthvað svo dularfull og lítið rannsókn. Já, og verið að veiða fram til jólusveið. Já, og ekkert ávísun að róa með þetta, hvorki upp niður niður, sko. Nei. Við komum okkur fyrir í notalegu kotinu. Ostarnir komnir á borðið, kjötsúpan farin að krauma í pottinum og Sigurður farin að segja sögur eins og honum einu lagið. Hérdu ekki kátt Pétur Jónsson, sagði hann. Freyr sláttur með koldjúrin og ætt út með. Búskapur lagðist af í Kálfafellskoti fyrir mörgum árum en eigendur kotsins hafa haldið því vel við. Hér hefur Sigurður gist með félögum sínum í óteljandi veiði og skoðanaferðum. Það eru góðir straumar í þessu lágreista húsi sem staðsett á einum fallegasta stað í Fljótshverfi. Hér dvaldi meistari Kjarval á árum áður og hafði til afnota lítið herbergi undir súð með útsýni til Lómagnúps og Jökulsins. Sigurður Pálsson hefur alla tíð verið málsvari náttúrunnar og skoðanir hans á þáttum sem viðkoma verndun villtra stofna laxa og sílungur og ákveðnar og vel ígrundaðar. Já, það nú þetta með áhugan fyrir verndun umhverfisins. Hann verða menn, eða neistan til hans verða menn að fá með móðurmjólkinni og í uppeldinu. Og þá ná menn líka að skilja það kannski að við höfum tilgang í lífinu og eigum ekki að vera eins og reykfullt og rótlaust þangi sem rekst víðan sjá og við eigum ekki að haga okkur eins og við ætlum að verða síðasta kynslóðin í landinu. Höfðu þetta í huga þá nú hægt að gera ýmsa sæmilega hluti. Fyrsti viðkomustaður okkar Fitjaflóðið í Grenlæk. Valmundur Guðmundsson bóndi á Eystrahrauni slæst í hópinn og tekur bát með ef svo ólíklega skildi vilja til að flóðið væri autt. Það sem við okkur blasir þegar niður eftir komið kemur ekki á óvart. Kuldakasti síðustu daga með tilheyrandi næturfrosti hefur lagt flóðið ís frá bakka til bakka. Skautar hefðu verið meira viðeigandi hér en flugustangir. Efri skurður reynist auður en með öllu fisklaus. Og eina lífið sem við sjáum eru álftirnar sem fljúga lágflugu yfir okkur. Það komið langt fram á kvöld þegar við komum aftur í kotið og tímabært að hvíla sig fyrir átök morgundagsins. Eftir vill sækir meistari Kjarval okkur heim í draumi og laumar að okkur hugmyndum að litavali á flugum.
Það er kalt í morgunsárið og greinilegt á öllu að grimmdarfrost hefur verið nóttina. Sjóbirtingsveiðimenn eru þekkti fyrir að láta veður og vinda ekkert á sig fá, endir það nú svo að í mörgum tilfellum eru það hinn verstu veður sem gefa hvað besta veiði. Sigurður er fyrstur á fætur af venju og kaffiilmurinn af neðri hæðinni laðar menn fram úr. Með tilliti til Þorleifs. Við gefum okkur góðan tíma í morgunverkin og Stefán Jón útbýr nesti sem nægt geti heilli herdeild. Svona eiga bara. Þessi er komin. Í túnfætinum beggja vegna Kálfafellskots renna Brúará og Laxá. Að vestanverðu fellur Brúará í fallegu gljúfri en Laxá austanmegin. Þær sameinast litlu neðar Djúpá sem er almikil jökulá og getur orðið foráttu vað þegar ságállinn er á henni. Ljótur fugl-álftinn, flýgur aftur á bak og veifar halanum. Já, áin hérna, hún Brúará, eins og maður á að segja. Hún er alveg stórkostlegt viðfangsefni. Það er eiginlega lífsins og ómögulegt að ná úr henni fiski hér ofan til upp í gilinu. Þegar hún er tær, fiskurinn er svo styggur að hann er strax farinn í felur, þannig að það læðir til hans pínu litlum flugum, það hefur sjálfur reynt. Og nú háttar þannig til með ár sem renna á hraun að það éta mismunandi. Úr hrauninu það myndast alls konar skápar og jafnvel heil herbergi sem geta verið full af fiskum. Og ef maður sér nú eitthvað dátíða fiski, þegar maður gengur með svona á, þá eru mestar líkur til þess að felustæðirnir séu uppteknir því þessi fiskur hann er ekki gefinn fyrir að láta sjá sig. Óskaplega. Brúará ætlar að verða okkur erfið að þessu sinni. En svona er það í sjóbirtingsveiðinni, stundum allt, stundum ekkert. Menn láta þetta ekkert á sig fá og njóta fegurða morgunsins, vitandi að það á að þykna upp þegar líður á daginn. Fréttir af góðri gengd í Eldvatnsbotnum og Jónskvísl eru heldur ekki til að draga úr áhuganum, en þangað er ferðinni heitið eftir hádegi. Jónskvísl er í neðanverðu landbroti. Hún á upptök sín í eldhraunsjaðrinum og sameinast greinlegg á sléttunum neðan hraunsins. Eyvindarhylur, einn af þekktari veiðistöðum árinnar, er mikill dammur sem geymir óhemjumagna fiski þegar líða tekur á haust. Veðurspáin hefur gengið eftir og gott betur því það hefur snjóað. Jólahöstu. Flugveðar á jólahöstu. Ekkert kom fyrstur. Nobbler kom annar. Já. Þetta er hún. Þrátt fyrir að Eyvindarhylur sé einn af þessum girnilegu veiðistöðum, er hann á stundum erfiðari en tárum taki. Hér á orðtaki síndveiðin ekki gefin vel við, því oft má sjá sjóbirtinga á lofti allan hyl án þess að líti við því sem kastað er fyrir hann. Þannig hafa ágætir veiðimenn mist móðin eftir margra klukkustunda barning við hylinn og farið heim. Svo dimmir ofurlítið og fiskur er á í hverju kasti. Já, eða snjóar eins og núna. Stefán Jón virðist freka vantrúaður á þetta allt saman, en nokkur köst í snjómuggunni eru við hæfi. Efasemdir veiðimannsins fjúka út í veður og vind þegar vænn fiskur tekur fluguna með látum.
Engan þarf að undra vantrú þeirra sem ekki þekkja til sjóbirtingsveiða þegar komið langt fram á haust eða vetur eins og nú En staðreyndin að sjóbirtingurinn gengur seint. Þorsteinn bóndi í Nýjabæ sem búið hefur alla ævi á bökkum Skaftár vill meina að sjóbirtingurinn sé ekki háður neinum sérstökum göngutíma og segist hann oft hafa fengið nýgengna geldfiska miðjan vetur. Við skiljum Sigurð og Stefán eftir við Eyvindarhyl og bregðum okkur yfir í Sýrlegg sem lítil hliðar á Grænlækjar. Enginn skyldi láta stærð lækjarins blekkja sig því þarna finnast boltafiskar og þessa stundina hrygning í fullum gangi. Sigurður Pálsson hafði minnst á skápana svokölluðu þegar við ræddum hegðunarmynstur sjóbirtingana. Það sem við sjáum hér færir okkur sönnur þessa felustæði. Eða gæti ástarhreiður þessa huggulega fars verið betur falið. Í djúpum hyl, nokkru neðar, ber undarlega sjón fyrir augu. Í fyrstu datt okkur í hug að hér hefðu við fundið hinstu hvílur sjóbirtingana. Sporðar hangandi líflausir út úr gjótum í berginu og fiskar á hliðin í botni hylsins bentu til þess að sjóbirtingarnir væru steindauðir. Þetta reyndist ekki vera raunin, því þegar við ýttum við einum sporðinu með stangarenda fór allt af stað. Fiskarnir voru sprellifandi og vel á sig komnir. Þessi einkennilega hegðun sjóbirtingana í Sýrlegg verður að líkindum leyndarmál alla framtíð. En við létum okkur detta í hug að fiskarnir væru að hvíla sig fyrir komandi ástarleiki. Greinilegt var við nánari skoðun að líkamsstarfsemi þeirra var í algjöru lágmarki. Við höldum nú sem leið liggur vestur á bóginn að upptökum eldvatns í ofanverðu eldhrauni. Eldvatn sem eitt af afkvæmum Skaftár hefur mátt muna fífilsinn fegri sem veiði á. Orsaka þessa leita menn helst í minnkandi vatnsforða árinnar og spjöllum á uppeldisstöðum geldfisksins. Hver svo sem ástæðan hefur þetta mikla vatn verið í ótrúlegum öldudal á liðnum áratugum. Eldvatn skiptist í tvær kvíslar neðan botna og hér við staddir í vesturkvíslinni við veiðistað sem nefnist Beygjan. Löngum streng með fallegri breiðu og ólgum sem gefa fögur fyrirheit. Veðrið hefur tekið einn hælsnúningin enn og nú farið að rigna hressilega. Já, þetta merkilegur staður hérna í botnum og stór einkennilegt að maður skuli nokkur tíman haft tíma til þess að hægja nú svolítið á sér og aka hingað niður eftir og horfa í kringum síðan. En þeir menn sem að leitum við þarna inn í dýrðina, þeir eiga nú það ekki skilda.
Það ríði mig ekki bara vel miðað við aldur og fyrir störf. Já. Ljótt ástandið ekki. Ekki friður fyrir fiski. Þeir eru kringumstæðurnar og stemmingin alveg hreintið sem maður vildi helst hafa það. Og þá fyrir maður að hugsa til þess hvað þetta nú allt saman sem að þessi fiskur hefur búið við aldirnar og úrlegasta hraunflóð sem að menn hafa augum litið á jörðinni fyrir rúmum 200 árum. Kötlugos með þessu óskaplega vikurfalli og við þetta hefur hann búið aldir og alltaf hefur hann bjargast. Þess vegna finnst mér hann merkilegastur allra fiska. Og það er ekkert, engin veið eins eftirsóknarverð eins og það að komast í sjóbirting. Þessi tilfinning eins og ég fæ þegar ég kem á nýja staði eða kynnist ánægjulegu fólki. Ég brjálast á ríkidæmi, fyllist að ég einhvern veginn að innan. Það er þess vegna sem ég er svona sver. Bara, svo þið vita það. Jæja, Kalli minn. Hvað er nú? Erum við ekki vinir? Það er nú vel í þér, það er ekki. Sko, það er vik hérna. Sjáðu. Sjáðu blessaður, það er svona. Ó, já, sko. Já, vertu hægur, ég er hérna, víst. Veit þetta eitthvað? Sko. Nú erum við hérna. Nú erum við báðir í landi. Þetta eru með skemmtilegustu veiðiferðin sem að fer í, það þarf að vera. Nú kemur hann eins og Valdi, það sem Valdi hefur hérna. Varstu ekki að tala um eitthvað himnaríki á hann? Við vorum að tala um það að Guð væri góður. Já, þessi ágætti fiskur. Eins merkilegur og hann er æði varnarlaus gagnvart aðgerðum okkar mannanna. Ýmislegt hefur rekið menn til þess að færa til vötn. Það hefur verið nauðsyn í vegagerð og hitt og þetta og alls konar umbætur sem við erum að framkvæma. Í þetta vatnasvæði hérna rann nú jökulvatn og þá var þetta allt saman miklu betra veiðivatn en það er nú. Það hafði ekki verið eins fallegt. Og þær aðgerðir ganga sennilega aldrei tilbaka því það er of kostnaðarsamt. Og svo er hægt að þurrka upp svæðin með því að flytja bara árnar burt úr heilum landshlutum og láta það dralla einhvers staðar annar staðar til sjávar. Og mönnum dettur ýmislegt þess áttar í hug. En það þarf náttúrulega að reyna að koma vitinu fyrir svoleiðis fólk. Eftir þennan sérstaka veiðidag, þar sem veður og veiðiguðirnir hafa leikið við okkur, er haldið heim í Kálfaferskot. Sigurður Pálsson hefur nýtt eigin flugur langan tíma og kennt fjölmörgum fluguveiðimönnum þessa fornu listgrein. Ein þekktasta sjóbirtingsfluga landsins kemur úr smiðju Sigurðar. Ég nýtt hana í júní 86 og
og hafði engar vangaveltur með það. Ég var bara að hugsa að hnýta öðruvísi straumflugu en ég hafði áður séð eða hnýtt sjálfur og hafði ekkert annað í huga. Og svo mörgum mánuðum seinna ég komst að því að þetta var alveg ótrúlegt veiðitæki. Og haustið 88 vorum við Sigmar Ingarsson vinur minn að veiða hér niður með görðum og í alveg óskaplegu norðaustanveðri og fiskurinn tók alveg óður. Og það var stór furðulegt og hefði verið einstakt að eiga það á mynd þegar hann óð til og frá á sporðinu eins og þeir gera stundum í yfirborðinu í þessum kolsvarta mekki og það buldi á honum mölin sem skóð út á hylinn. Eitthvað þótti Sigmari ganga hægar veiðskapurinn en hann vildi og hann orti þó nokkrar vísur, ég held ég muni eina þeirra. Austur á Brúarárbökkum biðin mér leiðast fer, napur sandstormur nagar norður endan á mér. Sigurði er tíðrætt mál sem lúta afskiptum okkar af fiskunum, lífríki ánna og umhverfi þeirra. Eitt erum við allir sammála. Það er eitt í þessu sem að ég er ekki þjóna hér og það er að menn er að veiða niðurgangafiski. Ég komi hérna á vori í flóðið sem var í dag og í vatnamótin og snemma vori og ég get ekki sagt að ég sé spenntur fyrir þessari veiði á niðurgangafiski á vori. Nei. En eins og mér finnst áhugavert að veiða langt fram eftir hausti þegar hann er að koma upp. Yes. Og það á að leyfa fyrst manni og hvetja fólk til. En láta hann fara út í haf og fitna og styrkjast. Já, það er með þessa voruveiði. Ég er ekki hrifinn af henni. Ég stundaði þetta áður fyrr en ég er hættur í fyrir löngu. Ég er nefnilega frumstæður veiðimaður. Ég er að skemmta mér og líka að ná mér í fisk í soðið. Og að þessum fiski er engin fengur. Já, nú faraði þú ferðinni. Þetta er þína heima. Slóðið þið ferðinni? Já, ég er annars þér að rekur og stíkja. Það er komið nýr dagur og áfram leika veðurguðirnir að fingum fram. Fljótshverfið skattar sínu fegusta þegar við gerum lokatilraun við Brúará. Það hafði fækkað einn í hópnum fyrir morguninn því Stefán Jón var kallaður í bæinn til starfa. Hvort það er fjarveru ritstjórans að þakkaði ekki, er hann fljótlega á hjá Sigurði sem er greinilega létt. Það hefði nú verið saga til næsta bæjar ef uppáhaldið hans Sigga Páls hefði skilið við okkur með öngulsára norðurendan. Við Sigurður ætlum að koma hér næsta haust og öll haust þar á eftir. Við teljum reyndar að við fáum engu það ráðið. Við tilheyrum þeim hópi sem trúir því að veiði ástriðan sé fengin í fæðingararf og það að afneita henni væri að afneita sjálfum sér. Já, við munum halda þessu áfram lengi. Á meðan líklega með að fæturnir bjóða okkur. En þrátt fyrir það sem ég sagði áðan að ég væri frumstæður veiðimaður og vildi fá fisk í soðið, þá hef ég nú farið hér margar ferðir og komið heim með öngulinn í rassinum. Það skrýtna er að þær ferðir eru bara ekkert síður skemmtilegar heldur en hinar. Og ég er tilbúin í að fara margar slíkar.